Patience. En chacun de nous sommeille un esprit rêveur, une âme d'enfant qui ne demande qu'à s'amuser et à changer le monde en un lieu magique où les rêves deviennent réalité. Voici votre invitation pour un voyage au-delà du rêve. Within each of us is a dreamer just waiting to be awakened. We all have the magic to unlock this inner child. But sometimes that inner child needs an invitation to come out and play. This is your invitation to dream.
l'hiver s'installe doucement dans la nuit. La neige est reine à son tour. Un royaume de solitude. Ma place est là pour toujours. Le vent qui hurle en moi ne pense plus à demain. Il est bien trop fort, j'ai lutté en vain. Cache tes pouvoirs, n'en parle pas. Fais attention, le secret survivra. Pas d'étata, pas de tourment. De sentiments. Désormais plus rien ne m'arrête. Libéré, plus de princesse parfaite. Je suis là, comme je Slightly out of time, isn't it? Yeah. Je t'en prie, prends le temps de m'écouter. Ne claque pas la porte. J'ai pas le droit de me fuir de la sorte. Car je veux fêter ce renouveau avec toi, ma sœur.